Mar a Nì Thu Rann le Rachel Bright agus Jim Field. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Air raon tioram stùrach, gainmheach, deàlrach mar òr, bha biast mhòr le cloich cho sean ris a' cheò. Is a-staigh fon a' chloich sin, ann am bothan beag bòidheach, gun robh luchag dhonn shòlta fon charraig a' còmhnaidh. Fìor bheag agus bìodach, car meanbh is car crìon, 's cha tug beathach an aire dhi idir no a-riamh. Iad a' suidhe air sgap frannaidh gu cruaidh fon an sàilean, chan eil teagamh ann idir, tha beatha luchag mì-chàilear. Ach shuas os a chionn, air bhàrr na creig mòire, bha caochladh air cùisean is an t-àm ann son leabhthan. Bha an creutair mòr fiaclach fada air thoiseach air càch, is e a' sealltainn dhaibh uile mar a dhèanadh e rann. Rann. B' esan ceannard nan uile, bha e sgairteil is treun, bu mhiann leis an neart a shealltainn dhan treud. Air àrd-ruith nan cat, bha iad uile cho dèidheil. Nach bochd, ars an luchag, nach robh mi fhèin mar an ceudna. Ach air oidhche dhubh dhorcha 's e na shìneadh san leabaidh, gun do smaoinich e smuain a bha gleusta 's tapaidh. Le a spòig bhig a smèideadh, ghrad leum e gu làr, tha e agam gu cinnteach, 's e a dhìth orm ach rann. Rann. Saoil nam biodh an luchag seo leis a' bhìgeil gu brònach, na bu tapaidh le grrr seach ciùin agus stòlda. Bhiodh e fhathast beag bìodach is donn agus modhach, ach bhiodh caraidean aige is cha bhiodh cùisean cho dona. Sin e, smaoinich luchag, gun ionnsaich mi rann aice, gun fheum mi a sgrùdadh agus nì mi e an-dràsta. Ach mo chreach, och 's nan och, cha robh ann ach aon chreutair a dh'ionnsaicheadh sin dha, ach dè nan dèanadh e? Feist-e. Seo an t-àm a bhith làidir agus dàna, a chionn tha thu gu sìorraidh car fada a bhith beag agus fann. Rach an seud chun a' mhullaich is an t-eagal ga lèireadh, dè am biodh e an ceart uair fo fhiaclan na bèiste. Ged bha eagal a bh' air, 's an rinn e co-dhùnadh, feumaidh caochladh tighinn ortsa mus tig piseach air cùisean. Suas, suas gun do reub e gu mullach na carraig, na b' fhaisge air an leòmhann bha gu suaimhneach na chadal. Mu dheireadh gun do sheas e air bàrr na spòga, cho faisg air 's gum buaileadh e ròin ri a ròin-san. A Mhaighstir Leòmhainn, dùisg agus èirich, tha mise air tighinn air astar a chèilidh. Bìog, 's e a chuir mi cho fada an taobh seo, ach bìog gum feuchainn air rann le bhur stiùireadh. Chaidh an t-àite na thost 's cha robh fuaim feadh na raointean. Chrath am beathach a Logaidh is dh'fhosgail e a shùilean. Bha gach mionaid mar sheachdain, thàinig stad air gach nì, an sin dh'fhosgail e a bheul is leig e às bìog. Bha an leòmhann air chrith, thàinig laigsean à spògan, chlisg e le eagal is thòisich e a' sgròbail. "Na boinn dhomh, bi laghach," thuirt e le sgiamh. Smaoinich leòmhann air a bhuaireadh le luchag bheag chrìon. "Air do shocair," bhìog luchag, "'s e th' annam ach caraid. Bidh sinn coibhneil ri chèile 's gum bi spòrs mun a' charraig." Bha an luch air a dhòigh 's e air a mhisneachd a lorg, cha leigeadh e leas a bhith mòr agus borb. Bha fios aige a-nis, son gun do ghuth a bhith làidir, gur e caoimhneas as fheàrr na bhith bùirich sa rànaich. A-riamh on là sin gun robh iad nan caraid, bha iad coibhneil ri chèile is còir is pàigheil. Na cheann bha an luchag a-nis mòr agus treun, is leòmhann, bhiodh e air rànaich ach le gàire ris fhèin. Ha, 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 ha. 'S gun fhaca iad an là ud nach eil am meud ach rud faoin, gu bheil luchag is leòmhann le chèile nar broinn.